Awˬ g'aˇ teˇ maˬ hk'aw lo peꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha leh neˇ haiˬ ve chi nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve awˬ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw ce k'ai htaˇ kaꞈ chaw yaˇ hk'aw G'uiˬsha keu-a ve kanˇ paˆ, chaw yaˇ hk'aw G'uiˬsha keu-a ve uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ le le neˇ haiˬ yawˇ yuˬ k'ai ve. Ca ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha ve kanˉ leh neˇ haiˬ ve kanˉ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ pa nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve k'o a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tuˬ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve nawˬ ve Saˍkaˍraˍyaˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'o hk'a leh ponˬ ve hpehˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ hui lehˬ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ neˇ haiˬ ve taꞈ yehˬ te taˍ ve ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'aˉ leh k'awꞈ ponˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ teˇ hk'oˆ k'oˆ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o G'uiˬsha leh neˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ g'a kaꞈ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ te hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ g'aꞈ G'uiˬsha maˇ g'a ve. Chi awˬ cawˬ ve ngaˬ hui yaꞈ sheh Yoˇhanˬ teˇ chi ehˉ teˇ chi k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, teˇ maˬ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ tuˬ laˬ ve, te ve piˇ tuˬ laˬ ve, chaw hk'awˇ ve htaˇ cawˬ ve a shaꞈ k'oˆ chehˇ ve neˇ haiˬ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aw yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te ve tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve leh, yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ceh, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ lo hteˇ g'a k'o, a shaꞈ teꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ oˇ ve caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a piˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ bon naˆ awˬ ceh ponˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ, teˇ a shaꞈ teꞈ k'o teˇ nyi le teˇ yanˇ ceh k'o ponˬ hpehˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ chi, yawˇ laˬ ve ceh biˇ a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ, hk'aˬ hk'e te cawˬ hk'aw yuˬ tuˬ ve, te yuˬ tuˬ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ pon laˬ ve awˬ ceuˬ lo, chi pa taw yaꞈ nyi a sho-eˬ htaˇ venˇbaˆ hk'aw lo neˇ haiˬ beˬ ve aꞈ caˉ daꞈ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ce k'ai ve hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˆ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ na g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ bawˆ daꞈ chehˇ a shaꞈ mehˍ. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo maꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw k'a muiˬ liꞈ hpu a nyi ngaˬ hui maꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'a chehˇ ve, Hkriꞈ k'o yeˬ chaweh huˉ chehˇ ve. Chi awˬ lawn chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve teˇ htaˇ ve hk'aw ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ. Chi awˬ lawn cawˬ ve ngaˬ hui hk'aw yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ yawˇ te ve, chaw yaˇ k'o awˬ tehˬ tehˬ ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, nyi hk'aˇ suh ve lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ le yawˇ hk'awˇ ve, lehˬ hk'awˇ ve. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lonˉ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ leh neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ma le. Neˇ haiˬ ve kanˉ chi awˬ cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpaˆ ve, yawˇ ve kanˉ. Hpaˆ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve te hpaˆ ve cawˬ yawˇ ve kanˉ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hpaˍ kuiˬ k'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon ha hk'a biˇ yawˇ k'awꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ paw daꞈ meuˇ daꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ le le yawˇ geh guiˇ la ve, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve G'uiˬsha k'awꞈ hk'a biˇ cawˬ ve Eˍdenˍ hk'oˆ awˬ hk'aw lo, Eˍdenˍ hk'oˆ awˬ hk'aw lo naˬ ve, gawˬ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ leh oˇ to shaˆ kaꞈ cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui lehˬ, neˇ haiˬ chi awˬ yawˇ ve kanˉ cawˬ, chaw yaˇ beˬ laˇ. Chaw yaˇ k'o yawˇ k'awꞈ ce k'ai ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ k'awꞈ k'awꞈ keu ve, peuˇ tuˬ maˇ le. Yawˇ k'awꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ nyi ma uiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ. Chaw yaˇ k'awꞈ teˇ deh k'o, chaw yaˇ chi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ. Maˇ suh puiˉ ve awˬ to lehˬ, maˇ naˬ puiˉ ve awˬ to, maˇ luˬ puiˉ ve awˬ to chi hk'e te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui neˇ haiˬ yawˇ ve tanˇ heˍ chaw yaˇ cawˬ uiˍ mvuh gaˇ tuˬ cawˬ pa taw, oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ k'o beˬ leh, teˇ deh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ yaꞈ tcuh leh, chaw yaˇ yawˇ hkawˇ na pa taw, awˬ leh meuˇ taw kaꞈ te hpaˆ daꞈ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ ve kanˉ cawˬ heˍ leh beˬ leh hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ma co ha awˬ to chi caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve, hpaˆ uˉ k'ai ve. tiˉ daꞈ ve ceh hpehꞈ tcuh chi neˇ haiˬ ve naˍ baꞈ teˇ ve yawˇ ve kanˉ. Chaw nawˬ yawˇ ve kanˉ caˉ leh cawˬ k'awꞈ te le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te leh kaꞈ G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ chaw yaˇ chaw chaw yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ hpaˆ daꞈ tcuh ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve le. Neˇ awˬ to hpui maˇ la mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ ha hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ve leh yawˇ kanˉ te awˬ ha hpehꞈ ve. Eˇfeˇsuꞈ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaˇ, chi pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yawˇ kanˉ te ve htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ tiˇ pehˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw lo ngaˬ hui hpaˆ daꞈ ve kanˉ yawˇ te htaˇ, aˬ htoꞈ hpehꞈ tcuh le. Yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ daꞈ tcuh ve. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ-oˬ, yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha hpaˆ daꞈ tcuh leh, awˬ leh meuˇ awˬ hpawˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hpaˆ daꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ tiˇ pehˍ daꞈ htaˇ k'a hpehꞈ la. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ htoꞈ ma te neˇ chi hpaˆ daꞈ ve kanˉ yawˇ te ve. Awˬ hpawˇ miˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ hpaˆ daꞈ tuˬ ve, leh awˬ hpawˇ miˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ neˇ haiˬ yawˇ te ve. Chaw hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi teˇ pawˆ teˇ htaˇ chaw yaˇ htaꞈ dawˇ maˇ heˆ. Yawˇ k'awꞈ dawˇ leh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chi beˬ leh g'aˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ Yuˇdaꞈ ehˉ 18 leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh hpehꞈ la tuˬ dawˇ maˇ le. Yuˇdaꞈ 18 leh 19 le, awˬ lawn Yuˇdaꞈ teˇ cawˬ pa taw, ehˉ 18 leh 19 te g'a k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan leh a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai leh, hk'a mvuh hk'a na k'oˆ guiˇ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yehˬ tawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ viˉ paˍ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo te leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 awˬ hk'aw lo, Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ ceˇ, Keˍhpaˆ awˬ moˍ ceˇ, Pawˇluꞈ awˬ moˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Awˬ viˉ paˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a ciˉ k'oˆ leh hpaˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha nyi ma naˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ te ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw htaꞈ oˇ teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ g'a gaˬ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a ciˉ k'oˆ ve, venˇbaˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ cawˬ tuˬ ve, leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ maˇ cawˬ leh, cawˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ ve, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw chehˇ htaˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Ngaˬ hui ve ha tehˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui ve ha tehˬ ngaˬ hui ve yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ dawˇ naˉ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shaꞈ teꞈ te yaw ve. Awˬ lawn ngaˬ hui ve ha tehˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, vuiˬ awˬ tawꞈ ma hk'a shuˍ hpehꞈ ve, shaꞈ teꞈ maˇ te, vuiˬ naˆ awˬ tawꞈ ma hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ leh, chi beuꞈ liꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui Pawˇluꞈ k'oˆ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. Chi pa taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw chehˇ htaˇ, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve tawˇ, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ te yawˇ ha lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ g'aˇ hteꞈ te-o, neˇ haiˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve, neˇ haiˬ yawˇ laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ hta ve yoˬ. Teˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ ngaˬ hui nyi htaˇ, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, puiˉ ve chi ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ chehˇ ve le. Yawˇ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, Pawˇluꞈ, Aˍpawˇluꞈ, Keˍhpaˆ k'oˆ ve Peˍtruˆ awˬ moˍ le chi teˇ hpaˍ. Chi pa taw Caˍ Pawˇluꞈ ve nawˬ hui miˬguiˬ teˇ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw le. Yawˇ prophet te ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh ve, a na k'o a gu na g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve puiˉ ve chi yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw hpaˆ daꞈ ve kanˉ chi neˇ haiˬ ve kanˉ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ leh, nyi ma nyiˇ hk'aˇ k'ai tcuh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ neˇ haiˬ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tcuh yaˇ 20 ehˉ 29 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh tuˬ yuˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ htaꞈ ngaˬ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, nyi haꞈ shaˉ ve. Awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ tawˆ k'ai ve teˇ htaˇ nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo a htoꞈ ma laˬ tuˬ le. Lehˬ ngaˬ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ moˍ htaꞈ te yuˬ te sheˆ tuˬ ve haiˬ jaˇ ve venˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui laˬ tuˬ ve. Venˇ k'oˆ teˇ g'aˇ ngaˬ hui te hpaˆ ve ceuˬ, venˇ k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ na venˇ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. chaw yaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ maˇ ca leh, neˇ haiˬ uˉ peunˍ leh maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh laˬ ve Liꞈ hpu aꞈ g'awˆ ve yoˬ. Liꞈ yaꞈ nyi co-e k'o Liꞈ hpu aꞈ g'awˆ a mehˍ, Liꞈ hpu aꞈ yehˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ moˍ hpaˆ daꞈ ve hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpaˆ daꞈ tuˬ te ve kanˉ cawˬ Hkriꞈ yaˇ moˍ k'o yaꞈ nyi neˇ cawˬ lehˆ jaˇ. Liꞈ hpu aꞈ yehˇ ve, Liꞈ hpu, ngaˬ hui lehˬ Liꞈ hpu aꞈ yehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu aꞈ yehˇ leh Liꞈ hpu taw teˇ maˬ cuˇ leh hpaˆ daꞈ tuˬ te ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ moˍ hpaˆ daꞈ tuˬ te chi G'uiˬsha ve awˬ suhˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha nyi ma naˬ jaˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ awˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ moˍ hk'e a shu ve awˬ to le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to aꞈ ciˇ hkoˇ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui ca ma neˇ cawˬ te htaˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ leh meuˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te hpaˆ sheˍ le. Bon yehˬ htaꞈ te hpaˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ ve, nyi ma k'aw maˇ heˆ ve dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh leh, yawˇ awˬ hk'aw lo te hpaˆ ve awˬ ceuˬ bon yehˬ hpaˆ k'ai ve, bon yehˬ vuiˇ k'ai ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ cawˇ g'aw g'aw hpehꞈ le. Yaꞈ nyi YouTube kaꞈ cawˬ yehˬ ve a, TV hk'aw nyi leh bon lawˬ ve bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve lehˬ, oˇ ngaˬ aˉ k'awꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ngaˬ hk'a dawˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve bon yehˬ ve awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ htaˇ ma te leh bon yehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpaˍ htaˇ, yawˇ hui yaꞈ k'aw tuˉ htaˇ, awˬ kawˉ yehˬ ma cawˬ leh bon yehˬ aˉ k'oˆ bon yehˬ g'a cawˬ. Bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi a, G'uiˬsha kaꞈ cawˇ daꞈ keu daꞈ ve te leh chaw moˍ chaw cawˇ cawˇ daꞈ keu daꞈ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Chaw ngaˬ hui Heˍbrehˇ 10 ehˉ 25 hk'e k'oˆ ve le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˇ k'o, nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˇ-oˬ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ geh awˬ moˍ cawˇ daꞈ keu daꞈ teˇ geh bon yehˬ hk'aw taˆ tuˬ ve, teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve lehˬ, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ hk'aw teˇ geh hpawnˬ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ chi teˇ hpaˍ taˇ cawˬ k'ai ve. Teˇ moˍ teˇ awˬ lawn ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taw chi ve hpehꞈ chehˇ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a pa taw le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ maˇ na g'a pa taw, nawˬ teˇ kaꞈ ngaˬ teˇ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi hk'a hpehꞈ tuˬ le. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maˇ chehˇ sha teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ naˬ tuˬ ve naˉ, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to g'uˇ a law, nawˬ awˬ to k'o teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh maˇ chehˇ sha leh, lehˬ laiˉ ceuˬ a naˬ hpehꞈ htaˇ nawˬ oˉ k'oˍ naˬ ve yoˬ. Lehˬ nawˬ nyi ma maˇ sha. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh bon yehˬ htaꞈ hpaˆ puiˉ k'ai tcuh ve neˇ chi lehˬ, hk'e a yaꞈ shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ve le, maˇ te shiˉ htaˇ k'o shawˉ bon lawˬ chi a, aˉ lehˬ shehˆ ceuˬ awˬ lawn heˆ maˬ. Chi teˇ shiˉ cawˬ awˬ g'euˆ shehˆ ceuˬ awˬ lawn heˆ ve. Laiˉ pawˆ lehˬ, awˬ g'euˆ kaꞈ shehˆ ceuˬ k'o teˇ ceuˬ cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ awˬ g'euˆ k'oˆ ve leh chi beuꞈ awˬ hk'aw lo, laiˉ pawˆ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ htaˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ, maˇ cawˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui kawˆ biˬ maˇ shiˍ mehˍ. Teˇ kawˆ biˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ shiˍ la ve teˇ htaˇ kaꞈ k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ la ve. K'oˆ gaˇ cawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ mawˬ a caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai pa chi hk'e chehˇ ce teˇ daꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ lehˬ, shinˉ nyi ngaˬ hui bon yehˬ maˇ taˆ leh laiˉ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yehˬ k'a kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ gaˬ ve le, ngaˬ hui htaꞈ hk'a maˇ la mawˬ. Awˬ viˉ paˍ chi ve te chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ce, teˇ pawˆ nyi htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a caˉ daꞈ leh, nawˬ bon yehˬ hk'aˬ k'oˆ chehˇ ce daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ a le, shinˉ nyi k'o. Chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn k'o, neˇ Saˍtanˍ ce hpaˆ g'uˇ k'ai piˇ ve, bon yehˬ hpaˆ g'uˇ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ geh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui teˇ g'aˇ bon yehˬ hpaˆ g'uˇ, bon yehˬ taˆ ve chaw, bon yehˬ taˆ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui la k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ G'uiˬsha cawˇ daꞈ tuˬ daꞈ oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ leh maˇ cawˇ maˇ hui daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ caˆ k'awꞈ k'ai k'ai tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ve kanˉ cawˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, nyi ma caˉ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ bon awˬ suhˍ teˇ ceuˬ le, bon yehˬ hk'a leh hpaˆ tcuh ve kanˉ cawˬ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeh tcuh ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh ve ngaˬ kaꞈ, awˬ ceˬ k'oˆ htaˇ nyiˉ leh maˇ leh nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te chehˇ awˬ ceˬ. Maˍ kuˉ ka naˉ ve 5 ehˉ 120 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, cawˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Neˇ geh ve teˇ g'aˇ ve tuˉ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi co a hpawˇ g'a k'oˆ laˇ chehˇ cawˬ mehˍ le. Cawˬ lo Gaˍdaˍraˆ mvuhˇ ve neˇ geh chaw teˇ g'aˇ, oˇ ve neˇ chi awˬ hk'e te taw hehˉ le k'oˆ a, Yaꞈ hk'aˇ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve lehˬ chaw tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ lo piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ maˇ g'a. Sho caˆ yuˬ leh hpeh tiꞈ kaꞈ maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ shu yawˇ htaꞈ sho kawˬ sho caˆ tuˬ hpeh tiꞈ taˍ htawˇ, yawˇ sho caˆ htaꞈ g'awˬ cheˆ leh, sho kawˬ htaꞈ awˉ hpeh ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a. Tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ lo maˇ k'oˆ, hk'aw pui hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ htaˆ kaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ haˉ pui shiˍ yuˬ leh g'uiˬ tuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ htaꞈ hpehꞈ leh hpeh tcuhˍ ve venˇbaˆ caˉ taˍ leh, lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh ve, venˇbaˆ hpeh tcuh ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ ceuˬ ve chaw venˇbaˆ te kuiˬ maˇ kaꞈ hpeh tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ ponˬ ve hpehˇ maˇ shiˍ chaw teˇ g'aˇ k'o yawˇ te venˇbaˆ caˉ taˍ leh hpeh tcuh ve lehˬ, fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ fiˍ dawˬ ve tcuh ve k'o, oˇ ve fiˍ ceh ve yawˇ htaꞈ hpeh tcuh ve. Haˉ chaw haˉ paˆ te hkeh cawˬ teˇ g'aˇ, haˉ chaw haˉ paˆ kanˇ paˆ te ve yawˇ htaꞈ hpeh tcuh ve lehˬ, shu mawˇ hk'awˇ hkeh cawˬ teˇ g'aˇ, shu mawˇ hk'awˇ caˉ taˍ leh yawˇ htaꞈ hpeh tcuh ve hk'awˇ ve neˇ lehˬ, fiˍ ve neˇ, haˉ chaw haˉ paˆ ve neˇ lehˬ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve neˇ, hkawehˉ puiˉ ve neˇ, sheˉ lai ve neˇ, maˇ daꞈ ha chi hk'a peu-eˬ ceh yawˇ htaꞈ hpeh tcuh ve. Chi ve cawˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ lo laˬ htaˇ, Maˍkuˆ 1:23 leh 27 htaˇ, awˬ lawn k'o, neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw geh ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw geh ve a htaꞈ hpehꞈ la leh, a naˬ a gawˬ guˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ hpeuˆ ve, hkui sheh laꞈ sheh tcuh ve, awˬ suhˍ jawˇ ve, laiˉ ceuˬ a naˬ mehˆ cuˉ ve lehˬ, mehˆ cuˉ ve, hkui luˬ laꞈ luˬ ve lehˬ, k'aˍ ve, teˇ k'aˍ ve neˇ geh leh k'awꞈ hpeuˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpeh tcuh leh, neˇ a cawˬ hpeh tcuh ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ yawˇ loꞈ-e leh, chaw hk'aw loꞈ-e leh, chaw yaˇ maˇ nawˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ tcuh ve, yaꞈ nyi maˇ ve awˬ leh ve awˬ tcuhˉ hk'aw ve hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ nawˬ nehˆ maˇ awˬ maˇ daꞈ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ k'o, mvuhˇ nawˬ nehˆ chi tcuh caˍ maˇ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nawˬ nehˆ maˇ ve hk'a hpehꞈ ve, mvuhˇ nawˬ nehˆ awˇ ve, guˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma co ha caˉ taˍ leh, G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve, yawˇ ve nyi ma chi tcuhˉ caˍ maˇ yeˬ g'a k'o, a shaꞈ teꞈ lo lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ hpehꞈ ve k'o, gu shaˉ ve a naˬ hpehꞈ ve maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ k'o maˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o a chi hk'e shaꞈ teꞈ maˇ te htaˇ, chi teˇ hpaˍ chi k'o hpehꞈ la chehˇ ve teˇ hpaˍ. Awˬ lawn awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ hpawˇ pehˍ, chaw yaˇ maˇ g'uˇ tcuh, G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ k'aˍ tcuh leh, chaw G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ te luˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ awˬ bon piˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ chi maˇ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ k'awꞈ maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ a naˬ k'awꞈ caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ le le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, hkui-a ve awˬ ceuˬ, te luˬ te sheˆ awˬ ceuˬ, hpeh tcuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi venˇbaˆ caˉ daꞈ leh neˇ geh tiˉ laˬ ve. Maˍkuˆ 10, 21, 22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lo maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve lehˬ, nawˬ ve yawˇ chi awˬ liˇ tawˇ hk'a hpehꞈ te peuˬ ceh, awˬ pa e yawˇ yaꞈ ve shu mawˇ maˇ kawˆ ve shu, chaw a naˬ te maˇ te, chaw maˇ tiˇ pehˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le te peuˬ ceh. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ ve kaꞈ geh laˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'oˆ htaˇ chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ te leh k'oˆ ve, chaw chi teˇ g'aˇ k'o a htoꞈ ma le, neˇ yehˬ yehˬ ve hpu shi aꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ. Chi sheˉ lai ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, hpu shi aꞈ sheˉ lai ve, mawˇ jeˬ sheˉ lai ve, lawˇ paˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi neˇ ngaˬ hui hk'aw lo yuˬ tiꞈ leh taꞈ, taꞈ yehˬ lonˉ hk'a shuˍ te nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ. Hpeuꞈ maˍ 12 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, nyiˇ taw teˇ taw nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve tehꞈ, awˬ lawn ngaˬ hui a, hpeuꞈ maˍ ve k'o, Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ ve le. Hpeuꞈ maˍ 12 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ hkuiˇ taˇ maˇ venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ baˬ. Neˇ haiˬ ve kanˉ chaw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tcuh hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ hpeh tcuh ve kanˉ te ve, ngaˬ hui te tcuh ve, hk'aw ma lehˬ venˇbaˆ taˍ tcuh ve, venˇbaˆ maˇ hpeh tcuh ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˍ tcuh ve venˇbaˆ maˇ hpeh caˇ law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma zuhˆ htawˇ kaꞈ, zuhˆ puiˉ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi taˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ ve le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a hkaw taˇ piˇ ve a. Chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ laiˉ pawˆ laiˉ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo g'a puiˍ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ daꞈ teˇ cawˬ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ hpehꞈ tcuh te. Chi rɔ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, nawˬ G'uiˬsha geh tuˉ taˇ tuˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ, nawˬ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ cawˬ k'o, oˇ ve venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˇ daꞈ daꞈ tuˬ haˉ te k'oˆ ve. Teˇ G'uiˬsha mehˆ suhˍ k'ai htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaw teˇ chi hpaˍ te tcuh le. Hpu shi mawˇ jehˬ caˉ daꞈ leh, sheˉ lai ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw hpeh tcuh leh, leuˉ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te ve kanˉ hpeh tcuh tcuh ve. 1 Yoˇhanˬ 2 ehˉ 15, 16 awˬ hk'aw nyi htaˇ kaꞈ, hpu shi mawˇ jehˬ caˉ daꞈ leh cawˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'e te maˍ laˇ ve, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ sha loˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve. Chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve le. Hpehꞈ tcuh g'uˇ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma le, bawˬ ve hpehꞈ tcuh ve, co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh co ha ve caˇ tuˬ caˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ jiˆ k'ai tuˬ ve bawˬ ve nawˬ ngaˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh kaꞈ te. Yaꞈ nyi hti ve teˇ nyi naˍ liꞈ nyi tuˬ ngaˬ hui sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, maˇ lehˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ teˇ nyi naˍ liꞈ g'aw leh G'uiˬsha hkawˇ chehˇ tuˬ chi ngaˬ hui te maˇ g'a. Bawˬ ve co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh, bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ, a yiˇ maˇ htaꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha liꞈ hpu a. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ kawˆ jaˇ ve liꞈ dawˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ma lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu. Nawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw leh g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, yawˇ hkawˇ nawˬ maˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ yawˇ ha lehˬ tuˬ k'o, nawˬ maˇ maˇ te ve pa taw, neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ lehˬ liꞈ hpu maˇ nyi tcuh gaˇ ve. Nawˬ liꞈ hpu nyi a lehˬ te k'o, shu shaˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ nawˬ hk'aw yawˇ te laˇ ve cawˬ ve hk'a lo teˇ hkui tiˉ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ suhˍ jiˆ leh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve tuˬ henˇ tuˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ bawˬ tcuh ve maˇ te gaˇ tcuh ve lehˬ, awˬ kaˍ lo a yiˇ maˇ uiˍ ve nyi hk'oˆ awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ te leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh, lehˬ teˇ chi pun teˇ pun hpehꞈ ve awˬ yanˇ ve nyiˇ naˍ liꞈ hpaˆ tawˍ piˇ a nyi G'uiˬsha. Nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo leuˉ leh daꞈ la gaˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha hkawˇ awˬ bon kaꞈ maˇ lawˬ maˇ jiˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ, daꞈ la g'a k'awꞈ hk'aˇ cehˇ maˇ cawˬ le. Shaˍ tiꞈ shaˍ bon nawˬ mawˇ shaˍ piˍ k'o shaˍ hk'oˆ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ve pa, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui a peuˬ a teꞈ shiˉ leh chi teˇ shiˉ mvuhˇ shawˉ henˇ chehˇ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ chi miˬ k'oˆ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nawˬ chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ chi, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve G'uiˬsha geh nawˬ maˇ chehˇ lo hk'e te nawˬ awˬ g'euˆ g'a le. A shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ve pa, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh, neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ taˇ hiˆ tcuh ve, nawˬ G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e taˇ ve awˬ yanˇ k'o, kanˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ liꞈ hpu nyi tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha geh jiˇ tuˬ awˬ laˇ maˇ cawˬ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shawˉ tuˬ heˍ ve. Awˬ lawn liꞈ hpu, liꞈ hpu teˇ nyiˇ naˍ riˍ shehˆ naˍ kaꞈ ngaˬ nyi g'a awˬ lawn nawˬ TV nyi nyiˇ shehˆ naˍ riˍ maˇ heˆ leh, a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn k'o TV a k'awꞈ hiˉ yuˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yaꞈ taˍ ve k'o TV a nyi leh kaꞈ, laiˉ ceuˬ ve awˬ miˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui daꞈ hpu hpehˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ shawˍ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ nyi, awˬ yanˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ nawˬ ngaˬ hpanˍ la ve awˬ yanˇ nyi, awˇ g'aˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ ve chi, nawˬ dawˇ nyi teˇ hkui tiˉ k'oˆ ma. Lehˬ teˇ hkui tiˉ ve, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh, aˉ ceˬ lonˉ teˇ ceuˬ chi awˬ, shaˍ mawˇ la k'o chi awˬ shaˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw cawˬ ve aˉ ceˬ lonˉ chi lehˬ, yawˇ ponˬ ve hpehˇ g'a leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ chi awˬ tehꞈ ve cawˬ. Yawˇ lehˬ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ a htoꞈ ma awˬ g'aˇ yuˬ le k'o, mvuhˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi awˬ g'aˇ teꞈ k'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ ve yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pi teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ kehˉ ce naˉ, kehˉ ce k'o awˬ bon awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'aˇ teꞈ k'awꞈ lawˬ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ htaˇ, mvuhˇ nyi k'oˆ ve teꞈ k'aw te htaˇ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chaw teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw yaˇ piˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aˇ va tuˬ k'oˆ jaˇ ve awˬ hk'aw awˬ suhˉ awˬ suhˉ ve hpehꞈ la ve. Hk'awꞈ shaˉ ngaˬ hui haꞈ yuˬ aˉ k'o, nawˬ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ maˇ yehˇ k'o awˬ suhˉ awˬ suhˉ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui hpehꞈ la maˇ g'a ve. Ca taw neˇ haiˬ ve kanˉ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ cawˬ, venˇbaˆ taˍ daꞈ tcuh ve, venˇbaˆ hpeh tcuh daꞈ tcuh ve, teˇ shiˉ la tcuh ve, Teˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ te ve kanˉ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ te ve k'o, neˇ haiˬ ve kanˉ cawˬ ma le. Yaꞈ shi htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, tiˇ pehˍ ve, leh tiˇ pehˍ ve, ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ ve, neˇ haiˬ kaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hk'aw cawˬ ve neˇ haiˬ ve kanˉ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve maˇ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ laˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh ve cawˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh htaꞈ peuˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ hkui a ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh maˇ daꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha tiˇ pehˍ laˇ-oˬ ve. Oˇ hk'e te yonˍ ve ngaˬ hui htaꞈ nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, cawˬ k'oˆ lo, Roˉmaꞈ ka naˉ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ, awˬ htaˇ ve hk'a daꞈ awˬ htaˇ ngaˬ ve chi hpaˍ suh peuˬ, tiˇ pehˍ laˇ-oˬ ve. Venˇ baˆ chaw teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chi nawˬ cuˇ caˇ leh nawˬ baˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ a. Nawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na chehˇ la leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ hk'aw lo chaꞈ la, nyi bawˬ la, maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh hk'e te hpehꞈ la ve. Nawˬ cuˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a htaˇ, lehˬ yawˇ nawˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi, nawˬ venˇbaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi aꞈ ngaˬ ca maˇ lo g'a Hkriꞈ yaˇ ve htaˇ liˇ k'awꞈ chi yoˬ. Ngaˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na hpehꞈ chehˇ ve ceuˬ, tuˇ shaꞈ ngaˬ hui k'oˆ nawˬ leh teˇ hpaˍ shiˍ leh hk'e le ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh ngaˬ hui k'o awˬ tehˬ na hpehꞈ la ve ceuˬ. Miˬguiˬ caˉ daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, miˬguiˬ caˉ daꞈ ve sheˉ la ve, miˬguiˬ caˉ daꞈ ve venˇbaˆ maˇ daꞈ awˬ ceuˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ hk'aw chehˇ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi htaꞈ ma le, yaꞈ ehˉ chi k'awꞈ kaꞈ le, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la k'oˆ ma. Lehˬ chi a pa taw chi hk'e g'a tuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw awˬ tehˬ na chehˇ tcuh sheˍ k'oˆ ve, chi maˇ chehˇ tcuh sheˍ leh nawˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ chaꞈ ve chi nawˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve. Nawˬ te lehˬ te g'a tuˬ cuˇ caˇ leh yaꞈ hk'aˇ oˇ chi awˬ kehˉ lehˬ awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ awˬ kehˉ. Chi a pa taw teˇ hkui tiˉ hkanˍ ve k'o, awˬ kehˉ k'oˆ htaˇ hk'aˬ ma maˇ hkanˍ. Chi a pa taw cawˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve cawˬ. Neˇ haiˬ kanˇ paˆ caˉ daꞈ ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ caˉ daꞈ awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hk'aw cawˬ maˇ daꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tiˇ pehˍ laˇ ve kanˉ, tiˇ pehˍ laˇ ve ngaˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ ve ceuˬ k'awꞈ cawˬ tcuh la ve. Neˇ haiˬ dawˆ pehˍ ve cawˬ ceh maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hk'aw G'uiˬsha g'a ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ chi tiˇ pehˍ ve. Chi laiˉ k'awꞈ ngaˬ k'oˆ hk'e le, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve suh ve ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ leh k'oˆ ve awˬ g'aˇ g'a piˇ dawˇ k'o naˉ, tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ ve bon hk'aˇ suh la-o. Tcuh taˇ ve taˇ kaꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ suh ve, oˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hpuˇ taˍ te la ve cawˬ la ve, taˇ taꞈ cawˬ hiˉ naˍ pawˆ naˍ gaˬ-oˬ yawˇ ve. Oˇ yawˇ k'awꞈ htaˇ yehˬ k'a ca leh, yaˇ paˍ lonˉ yaˇ miˇ lonˉ kaꞈ g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gaˬ leh yawˇ haˉ chaw k'awꞈ te ve naˉ, haˉ chaw k'awꞈ te leh awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ taˍ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e yawˇ ve nyi ma luˬ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'oˆ la maˇ heˆ. Zaꞈ te leh yawˇ k'awꞈ ca ve. Zuhꞈ k'awꞈ nawˬ jaˇ laˬ leh mvuhˇ gaˬ leh maˇ mvuhˇ maˇ maˇ hk'e te leh daꞈ tsuhˇ yaꞈ g'a zaꞈ laˬ hk'e suh te-a ve. Awˬ shehˍ teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai ve, awˬ laˇ shehˍ teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai ve, k'oˆ k'ai ve, teˇ cawˇ dehꞈ dehꞈ hpehꞈ-a, k'awꞈ na-e la ve, maˇ maw k'awꞈ dawˬ k'ai ve, teˇ htaˇ suh law ve tcuh ve laꞈ sheh hk'aw lo, teˇ cawˬ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh, chaw yaˇ hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ te yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ, yawˇ tiˇ pehˍ ve kanˉ ve te. Teˇ hpaˍ ca pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha kuˬ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, fiˍ dawˬ leh fiˍ poˍ hpehꞈ chehˇ htaˇ, ha lehˬ bon maˇ kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ le. Maˇ dawˇ hpfuhˆ laˬ ve meuˇ, yawˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ yawˇ ve fiˍ dawˬ ve suh, fiˍ ve laꞈ hk'aw dawˬ leh fiˍ ve laꞈ hk'aw suh teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˇ ve dawˬ leh yaˇ paˇ laꞈ hk'aw suh teˇ yanˇ htaˇ, maˇ suh cawˇ sheˍ yawˇ suh k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve ceuˬ. Teˇ g'aˇ chi tiˇ pehˍ ve ceuˬ awˬ liꞈ hk'aw k'oˆ a law, chaw hk'awˇ cawˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ te tuˬ leh hk'e ma le tiˇ pehˍ tuˬ k'o laˬ ve k'o, hk'e taw mehˍ teˇ Saˍtanˍ chi ngaˬ hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve daꞈ kuiˇ ca kuiˇ keu ve hk'a peu-eˬ yawˇ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ te ve kanˉ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ chi tehꞈ hawˉ jaˇ ve, teˇ tehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpehˇ piˇ g'a maˇ cawˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ jaˇ kaꞈ, yawˇ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ pa te le, yawˇ hk'e yawˇ k'awꞈ peꞈ ca tiˉ pehˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ nyi htaˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi htaˇ ve k'o, Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha maˇ ca pa taw, maˇ g'a pa taw, hk'aˬ ma paw sha jaˇ leh hk'aˬ ma aˉ yaˇ uiˍ jaˇ kaꞈ tiˇ pehˍ yawˇ hk'aˇ dawˆ pehˍ ve teˇ hpaˍ miˬ hk'oˆ maˇ ca ve a shaꞈ teꞈ k'o, hk'e k'o, caˉ daꞈ leh, yaˇ shiˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ ve g'a ka teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ htaˇ tuˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, chi lo neˇ haiˬ ve kanˉ cawˬ tiˇ pehˍ ve, yawˇ tiˇ pehˍ ve k'o a shu awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve cawˬ neˇ haiˬ laˬ caˉ daꞈ leh tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ la ve caˇ shaˉ leh, aˬ htoꞈ ma te shaˉ laiˉ ceuˬ meuˇ tuˬ awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ chehˇ teˇ hpaˍ hk'e ca ceh nyi le. Maˇ maw k'o tuˬ ve shehˆ leh yawˇ hk'aˇ tiˇ pehˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, kawˆ tuˬ g'a ve teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha tiˇ pehˍ tcuh chaw nawˬ hk'aw daꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ tiˇ pehˍ tcuh k'o, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka ve daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ teˇ to ma teˇ hkui teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ chaw ca hpehꞈ la ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi a pa taw, nawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw daꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la tuˬ neˇ chi laiˉ hk'aˇ cuˇ leh, miˬguiˬ ve cawˬ ve, miˬguiˬ ve taˇ cawˬ, miˬguiˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ tcuh ve lehˬ, oˇ hk'e te leh, caˉ leh ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tcuh ve chi a pa taw, yaꞈ nyi neˇ haiˬ ve kanˉ ve suhˉ teˇ maˬ cawˬ tiˇ pehˍ k'oˆ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui nyi ma hpehꞈ bawˬ tcuh ve, chehˇ chehˇ leh nyi ma hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ te ve, nyi ma luˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma caˉ daꞈ ve shu hkiˇ cawˬ paˍ pa k'oˆ le k'o, nyi ma ce ve, nyi ma awˬ g'aˇ ce ce ve lehˬ, chi kaꞈ maˇ te g'aˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh haˆ k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ lo G'uiˬsha hpaˇ ve leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ hk'aw lo nyi ma hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ce, neˇ haiˬ maˬ hpeh tcuh leh te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve ngaˬ g'a tuˬ loˍ ve. Chi g'a k'oˆ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve, chaw chi ma ma chehˇ kaꞈ, chaw chi ma ma teˇ geh chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, a shu a kaꞈ chaw maˇ te g'aˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te g'aˇ ve nyi ma hk'e hpehꞈ la ve, neˇ haiˬ te ve kanˉ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ zuhꞈ maˇ mehˍ tcuh neˇ haiˬ chi le, zuhꞈ shu tcuh ve, zuhꞈ maˇ mehˍ tcuh ve, leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ gu tcuh ve, hpeh tcuh ve nyi ma caˉ daꞈ leh ponˬ ve hpehꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ gu ve awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ. Peˍtruˆ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le, Peˍtruˆ G'uiˬsha mehˆ shiˍ nyi ma nehˬ leh taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ ma chiˇ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ce. G'uiˬsha chaw nyi ma uiˍ gu ve yawˇ nyiˉ yaꞈ tuˬ, te yaꞈ tuˬ ve, Peˍtruˆ nyi hk'aw ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyi ma uiˍ gu ve, Heˍroˆ jawˇmawˇ nyi ma uiˍ gu pa taw yawˇ to yawˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ te pa taw, awˬ leh meuˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh yawˇ awˬ to hk'aw to pa ve hawehˇ caˇ tcuh ve, hawehˇ caˇ tcuh leh teˇ pawˆ teˇ kaˬ lo suh ve. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh, yawˇ nyi ma uiˍ gu k'o yawˇ awˬ to yawˇ chiˇ mvuh chiˇ mvuh pa taw, awˬ leh meuˇ nuˇ suhˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ ve, nuˇ hk'a shuˍ mvuh g'a caˇ ve, nuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui leh, oˇ ve chaw yaˇ geh maˇ chehˇ, nuˇ to shaˆ g'a hpehꞈ ve. Oˇ ve paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma caˉ daꞈ leh kaꞈ, hpeh tcuh awˬ teˇ hpaˍ chi te chehˇ ve, hkawehˇ puiˉ ve, caˇ tuˬ puiˉ ve, lehˬ chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh nyi ma uiˍ gu ve, lehˬ chaw ngaˬ hui nyi ma caˉ daꞈ leh, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ shaw tuˬ yawˇ chiˇ chiˇ mvuh ve, lehˬ oˇ laiˉ ceuˬ chi teˇ tehꞈ awˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi, Liꞈ hpu awˬ nyi nyi laiˉ ceuˬ cawˬ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve neˇ haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve ngeh cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh. Chi pa taw neˇ haiˬ ve kanˉ cawˬ hpeh tcuh leh tiˇ pehˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ sho tuˬ lehˬ te hpaˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ te ve kanˉ chi hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ taw teˇ taw G'uiˬsha ve kanˉ hk'a cawˬ le. G'uiˬsha cawˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha cawˬ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ngaˬ geh. Yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ bon leh awˬ bon. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon yawˇ te laˇ ve yoˬ. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te ngaˬ hui g'a, awˬ lawn g'a hkanˍ caˇ cawˬ teˇ hpaˍ yawˇ te laˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha cawˬ maˇ daꞈ ve ceuˬ ngaˬ hui maˇ te yuˬ. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o yawˇ laˬ ve chaw, chaw hk'awˇ chaw htaˇ laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. A shaꞈ teꞈ ve caˉ daꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ ve biˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve k'o, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve lehˬ, awˬ bon ve, ca pa taw chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yaˇ cawˬ awˬ bon ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te ve kanˉ htaꞈ pa le, cawˇ daꞈ hkui daꞈ tuˬ te ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 2, 14, 15, 16 hk'aw htaˇ, Chaw nyiˇ moˍ caˇ paˍ te hpehꞈ chehˇ htaˇ le, G'uiˬsha cawˬ yawˇ Yaˇ hpu laꞈ ka te leh chaw nyiˇ moˍ oˇ ve caˇ paˍ te hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ cawˇ ve laꞈ tcuh ve G'uiˬsha yawˇ kanˉ. Chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ venˇbaˆ hk'aˬ ma nyi kaꞈ nyi ceh, hk'aˬ ma chaꞈ chiˇ gaˇ chaꞈ chiˇ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ g'aˇ leh 12 hk'awꞈ hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha, nawˬ ve venˇbaˆ hk'aˬ ma nyi leh hk'aˬ ma oˇ hk'e nyi gaˬ piˇ ceh, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'a shuˍ, vaˇ k'o ve hk'a shuˍ leh k'awꞈ tsuhˇ k'awꞈ hpfuhˆ kehˬ laˇ. G'uiˬsha cawˇ daꞈ ve daꞈ ve te shehˍ hpaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ te yawˇ yaˇ hpehꞈ ve leh, cawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ka naˉ ve teˇ maˬ ka naˉ hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ k'oˆ k'o k'o le, G'uiˬsha cawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ ba yawˇ ka yeˬ leh te ve cawˇ ve le. Leh awˬ viˉ awˬ ca pa taw G'uiˬsha ve kanˉ chi htaꞈ ma le, cawˇ daꞈ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh ve kanˉ, te hpaˆ tuˬ ve kanˉ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ le. Leh hpeh tsuhꞈ tuˬ ve G'uiˬsha kanˉ maˇ heˆ, te luˬ te sheˆ tuˬ ve G'uiˬsha kanˉ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon te piˇ leh cawˇ daꞈ ve daꞈ tuˬ te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'a peu-eˬ nyi htaˇ ngaˬ hui nyi, G'uiˬsha chi yawˇ teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw te la kanˉ htaꞈ ma le, cawˇ daꞈ ve daꞈ ve kanˉ mehˍ. Chaw yaˇ leh yawˇ cawˇ daꞈ ve daꞈ tuˬ ve, yawˇ leh chaw yaˇ chaw yaˇ cawˇ daꞈ tuˬ ve, ca pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ lonˉ ma nyiˇ maˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ca teˇ chi tawˇ teˇ shiˍ ve hk'a awˬ lonˉ ma nyiˇ maˬ tiˉ htaꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha cawˇ daꞈ k'oˆ ve, leh chaw yaˇ chaw yaˇ cawˇ daꞈ k'oˆ ve nyiˇ maˬ. Ca pa taw cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ, G'uiˬsha te hk'a cawˬ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ, ca pa taw chaw daꞈ chaw kehˬ Francis k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ bon lawˬ hk'e lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ceh yaꞈ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o, cawˬ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hk'a k'awꞈ shu cawˇ daꞈ hui daꞈ ve tehꞈ laˇ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'oˆ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve ngaˇ hk'aw hk'aw k'oˆ le, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceh. Awˬ lawn k'o yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ shu k'oˆ ve, venˇ baˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw te tehꞈ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ mehˍ. Hpaˆ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ ceuˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ k'awꞈ chehˇ leh, yawˇ k'awꞈ maˇ daꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ, yawˇ k'awꞈ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh te tcuh taˇ te ve, oˇ ve neˇ haiˬ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ te leh yawˇ k'awꞈ awˬ yiˍ caˆ ceh maˇ maˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ te chehˇ htaˇ, nawˬ a pa taw oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la tcuh ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu tzuhˬ tawˍ ve awˬ moˍ lonˉ a taˍ te shehˍ hpaˇ Robert mehˍ. Robert chi teˇ g'aˇ k'awꞈ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ maˍ kaꞈ maˇ na, leh saˍ laꞈ teˇ hpu piˇ maˇ na, yawˇ tzuhˬ poˬ lonˉ lehˬ tzuhˬ poˬ lonˉ hpehꞈ ve. Teˇ htaˇ kaꞈ leh yawˇ saˍ laꞈ geh k'ai leh, oˇ kaˬ lo yawˇ saˍ laꞈ geh k'ai leh saˍ laꞈ teˇ awˬ maˇ k'oˆ piˇ ve naˉ, te te yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ cawˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ g'a leh, oˇ ve hk'aˬ hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ lawn yawˇ k'oˆ hk'ai tcuh naˉ, lehˬ k'oˆ hk'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ hk'ai ve htaˇ, yawˇ ve maˇ daꞈ ve tzuhˬ dawˬ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, tzuhˬ piˇ chehˇ teˇ hpaˍ caˉ k'oˆ hk'ai k'oˆ hk'ai k'oˆ leh, yawˇ tuˬ kaꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ leh tzuhˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ shaꞈ la ve ceˇ, nyi bawˬ la ve ceˇ. Hk'e te k'o teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh saˍ laꞈ yawˇ a chi tawˍ tawˍ maˇ k'oˆ piˇ-oˬ. Yawˇ awˬ to yawˇ maˇ daꞈ caꞈ g'aˇ te k'awꞈ leh g'aˇ te k'oˆ hk'ai leh oˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ g'aˇ te caꞈ leh oˇ teˇ yanˇ taˍ leh Robert k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve yaˇ sheˍ tiꞈ caˉ chehˇ k'o a, tawˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ te leh yawˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ. Oˇ kaˇ cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ tehꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve kanˉ chi, shu teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, lehˬ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ a pa taw yawˇ G'uiˬsha cawˇ daꞈ hui daꞈ tcuh k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ lo tawˇ pa k'o, yaˇ baˆ dawˬ chehˇ lo naˉ, yaˇ baˆ dawˬ chehˇ nawˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh yawˇ yaˇ baˆ k'awꞈ tawˍ piˇ ve. Oˇ ve neˇ haiˬ kanˉ ve nawˬ cuˇ leh yawˇ leuˉ leh k'awꞈ te yuˬ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ baˆ dawˬ leh keuˆ chehˇ ve nawˬ htaꞈ ma te yawˇ a k'aˉ piˇ leh yaˇ baˆ yuˬ leh ca tawˍ piˇ, yaˇ baˆ caˉ daꞈ leh, yawˇ oˇ maˇ te tuˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ piˇ leh yawˇ ca tawˍ piˇ ve. Oˇ ve yoˬ G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve. Ngaˬ hui chaw chawˇ chaw kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te k'oˆ daꞈ ve pa, nawˬ leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ maˇ cawˬ chehˇ cawˬ chehˇ cawˬ, chaw yaˇ chaw cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ chi te maˇ la. Awˬ lawn G'uiˬsha cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ lawn k'o te sheˍ ve a shaꞈ tuˬ le. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw cawˇ daꞈ hui daꞈ chi hpehꞈ la g'a ve le. Ca lo cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ chi g'a iˉ jaˇ mehˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ cawˇ daꞈ hui a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi haꞈ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ na yehˬ k'a hk'aw ve teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ to nawˬ hpawˇ haꞈ k'o, lehˬ awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma haꞈ k'o, awˬ hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve chi nawˬ bawˬ maˇ te taˍ kaꞈ. Hk'e awˬ miˇ awˬ hpawˇ kaꞈ miˇ ma haꞈ k'oˆ tehꞈ na haꞈ teˇ ceuˬ cawˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ te. Leh ca ma la yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ leh Pawˇluꞈ bon lawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ moˍ teˇ tcuh tiˉ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ ve ce. Leh ca ma la yaꞈ nyi cawˇ laˬ ve naˬ tuˬ ve kanˉ cawˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a sha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ tcuh caˉ leh maˇ k'oˆ, uiˍ la taˍ la tuˬ ve teˇ geh cawˇ daꞈ ve daꞈ leh kanˉ te tuˬ ce G'uiˬsha ngaˬ hui te taˍ laˇ ce. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ, venˇ paˍ teˇ caˇ maˇ tawˆ. Cawˇ daꞈ ve daꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui te laˇ chehˇ ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ ve daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tcuh hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ chawˇ hk'aw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ ve daꞈ tuˬ te tuˬ ce, nawˬ ngaˬ hui te leh ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ ma le, ponˬ ve mehˆ ve, maˍ kuˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo sho caˆ sho kawˬ yuˬ leh hpeh tsuhꞈ ve ceh hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo chiˇ tawˆ e ve meuˇ la tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. A shu ponˬ piˇ leh chi hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ ve. Neˇ ve kanˉ cawˬ hpeh tsuhꞈ ve venˇbaˆ caˉ taˍ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ cawˬ ponˬ hpehˇ piˇ ve. Paw a htaˇ laiˉ pawˆ kaꞈ k'oˆ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, paw a htaˇ k'o yawˇ laiˉ ceuˬ miˬguiˬ taˇ peuˬ laˇ te ve, meh maˬ laiˉ geh laiˉ kaꞈ yawˇ k'ai ve zuhꞈ ve, teˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh, shaˍ lonˉ Augustine k'o le, yawˇ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la htaˇ, yaˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ zuhꞈ cawˇ a ciˍ te k'oˆ ve ce, laˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ ca peuˬ leh teˇ geh k'awꞈ ca zuhꞈ ve, yawˇ hpehꞈ tuˬ piˇ na. Nawˬ kuˬ chehˇ paw a htaˇ ve awˬ meh oˇ hpaˇ ceuˬ suh, chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ oˇ hpaˇ maˇ heˆ ve piˇ na. Oˇ hpaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬ hoˆ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ caˉ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ tehꞈ na, yonˍ leh ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ la leh nawˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ponˬ ve hpehˇ awˬ tehꞈ na g'a ma. Lehˬ awˬ lawn ngaˬ hui miˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaˇ kaꞈ, chi taw taw neˇ geh leh a shawˉ k'oˆ kaꞈ yawˇ naˬ te ve ceˇ, guiˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ ma hpehꞈ tcuh le, chuˇ tcuh ve. Lehˬ hkiˬ tuꞈ a naˬ hk'e le chuˇ tcuh ve, hkiˬ tuꞈ chi a miˬ chiˆ kaꞈ, lehˬ yaw chiˆ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ puiˉ. Awˬ lawn k'o yawˇ aˬ htaꞈ pa taw leh maˇ cawˬ puiˉ pa taw yawˇ hkui tawˆ la k'oˆ leh k'ai ve. Lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ ve chaw yaˇ chuˇ tcuh ve, kawˆ miˬ kaꞈ kawˆ miˬ maˇ shiˍ ve. Lehˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh ve hk'aw lo, hk'e taw taw hpehꞈ tcuh ve, mehˆ shiˍ cuˉ tcuh ve, chi teˇ maˬ mehˆ shiˍ cuˉ tcuh maˇ heˆ, co a k'aw mehˆ shiˍ cuˉ tcuh ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpaˇ tcuh teˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh ve caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw hk'awˇ chaw naˇ chaw haiˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ htaˇ ponˬ la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehꞈ na yonˍ la htaˇ yawˇ te chehˇ ve, awˬ htaˇ chaw yaˇ ca kuˬ ca maˇ ve teˇ hk'a peu-eˬ ponˬ hpehˇ ve g'a leh a shaꞈ teꞈ leh chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Ca la tawˍ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ maˇ g'a. Lehˬ awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ a dawˇ hk'aˇ k'o nawˬ haꞈ leh te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a maˇ daꞈ ve ca pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ cawˬ ponˬ hpehˇ ve aꞈ te la tuˬ ceuˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ceuˬ, Roˉmaꞈ ka naˇ ve 8 ka naˇ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo chaw hk'e hk'e te maˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui a chaw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Nawˬ hui suh puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh ve k'awꞈ teꞈ tu la shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui suh puiˉ ve awˬ to htaꞈ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ chi hk'e k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ lo teˇ pawˆ htaˇ lo geh leh, a naˍ hpiˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ suh paˇ neˇ ve cawˇ cawˇ nehˆ nehˆ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve naˇ tsuhˇ kaꞈ gu maˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, shu caꞈ tuˬ hk'aw k'ai leh ha lehˬ k'oˆ ca na ve, a shu teˇ g'aˇ teꞈ tuˬ maˇ htaꞈ, te cawˇ nehˆ jaˇ ve, awˬ shiˍ kaꞈ chu chu k'ai leh, zuhꞈ k'oˆ tu g'a maˇ gaˬ, zuhꞈ k'oˆ teˇ tcuhꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ k'oˆ g'a kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, yawˇ nyi ma k'o teˇ pawˆ tiˉ geh leh teˇ pawˆ tiˉ haꞈ la htaˇ, awˬ meuˇ meuˇ te yawˇ a naˍ teˇ hpaˍ na e la leh awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a shuˍ cawˬ a naˍ teˇ hpaˍ na e leh, awˬ leh meuˇ k'o bon k'oˆ a maˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la. Suh puiˉ ve awˬ to ce, Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ce ngaˬ hui htaꞈ teꞈ tu la piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ 50 k'awꞈ gaˬ, a piˍ hpu lonˉ hpehꞈ-oˬ, awˬ suhˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ve awˬ liˇ laˬ ve awˬ suhˍ maˇ cawˬ. Yawˇ k'awꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo la htaˇ, Saˍraˆ ve awˬ to ce hk'a k'awꞈ hpehꞈ ve k'awꞈ teꞈ la leh yaˇ k'awꞈ hu la ve. A lawˬ, a piˍ hpu yaˇ hu la leh awˬ leh meuˇ a piˍ hpu cuˇ a teˇ cuˇ leh yaˇ kaꞈ cuˇ k'a dawˬ. Teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve suh piˇ lawˬ ve, suh lawˬ ve ceh ve suh a ve teˇ hpaˍ, luˬ a ve teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ pa leh a shaꞈ k'awꞈ caˇ piˇ ve. A shu teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ hkiˆ kaꞈ cawˬ le. Maˇ cawˬ shaˍ teˇ g'aˇ, teˇ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ ve, loˆ e hpehꞈ ve, te dawˇ lo tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve chi Yuˇdaꞈ laꞈ ka hk'oˆ g'awˆ piˇ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ k'awꞈ loˆ e a laꞈ kaꞈ mehˉ k'ai. Yawˇ mehˉ k'ai g'a shuˍ, awˬ miˇ ma kaꞈ mehˉ k'ai, awˬ yaˇ kaꞈ mehˉ k'ai ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to aꞈ caˉ daꞈ leh nyi hk'aw ngaˬ hui hk'e maˍ laˇ le. Nawˬ ve awˬ to chi htaꞈ pa le, awˬ ha hpu ve bon yehˬ k'oˆ a le awˬ to a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Gnostic k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ yaꞈ nyi chi hk'e loꞈ la chehˇ ve naˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o a htoꞈ ma te teˇ g'aˇ te k'oˆ ve, co ha htaiˍ hk'awꞈ awˬ to a yeˇ maˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ ve hk'aw ngaˬ hui htaˇ teˇ pawˆ teˇ shehˆ teˇ chi hkawꞈ k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ hui hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ ce. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ daꞈ kehˬ ve nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve. Bon yehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ ha hpu bon yehˬ, awˬ to k'oˆ ve hpehꞈ ce. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ to aꞈ teˇ chi htaꞈ pa te leh te luˬ tcuh ve ce. Lehˬ, loˆ e a naˍ, yaˇ shiˍ tiꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ngaˬ hui awˬ to aꞈ te luˬ tcuh ve. Chi hk'e chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ k'awꞈ te luˬ a k'oˆ ve k'oˆ lawˬ lawˬ te cawˬ ve ngaˬ hui teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve hkawꞈ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh ve k'oˆ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ k'awꞈ te tuˬ a paˍ piˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ k'o ngaˬ hui maˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a awˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a paˍ maˇ piˇ leh awˬ ha, a paˍ maˇ piˇ cawˬ awˬ ha hpu nawˬ hk'aw kanˉ te tuˬ a paˍ maˇ piˇ ceh hpehꞈ ve teˇ hpaˍ. Chi awˬ ha hpu a paˍ maˇ piˇ kanˉ maˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ maˇ g'a, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ suh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a paˍ piˇ leh suh tcuh htaˇ, nawˬ ngaˬ k'o miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve htaꞈ pa leh awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve. Aˉ lehꞈ k'oˆ cawˬ, yawˇ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ chi hk'e ceh maˇ lawˬ. Aˉ lehꞈ k'oˆ cawˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ pa leh kuiˬ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ hk'e yoˬ. Aˉ lehꞈ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ la ve ngaˬ hui a shaꞈ htaꞈ pa hpehꞈ tuˬ le. Kuiˬ k'ai tuˬ ve, kuiˬ k'ai ve htaꞈ pa leh ngaˬ hui a loˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh kuiˬ k'ai htaˇ, aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ a shaꞈ hpehꞈ la ve le. Kuiˬ chehˇ ve, kuiˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yuˬ kuiˬ sheˆ k'ai ve teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la ve lehˬ, aˉ lehꞈ k'oˆ taˇ laˇ, a shu kaꞈ aˉ lehꞈ maˇ chiˇ mvuh. Awˬ chiˇ caˇ htaˇ awˬ chiˇ mehˍ teˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ maˇ mehˍ, k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ k'o awˬ chiˇ mehˍ teˇ k'oˆ ve, aˉ lehꞈ mehˍ maˇ k'oˆ a shu kaꞈ lehˬ, aˉ lehꞈ maˇ chiˇ mvuh. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ hk'e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha caˉ daꞈ leh, shu maˇ chiˇ mvuh maˇ kaꞈ piˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ kaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ kaˬ lo G'uiˬsha shaˍ le. Chi ngaˬ hui awˬ maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ piˇ, ngaˬ hui awˬ to leh kuiˬ k'ai hk'a shuˍ te leh shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha shiˍ la leh, daꞈ la leh, yonˍ la leh a shaꞈ teꞈ la g'a k'o, oˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o law, G'uiˬsha ve kanˉ leh neˇ haiˬ kanˉ htaꞈ pa leh teˇ maˬ neˇ haiˬ kanˉ cawˬ te hpaˆ ve, heh tsuhꞈ ve leh, heh tsuhꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ naˉ leh, shiˍ mawˇ ceuˬ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ daꞈ maˇ k'oˆ, leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a maˇ k'oˆ, heh tsuhꞈ ve leh ngaˬ hui nyi ma caˉ daꞈ leh heh tsuhꞈ ve, awˬ lawn k'o neˇ haiˬ kanˉ cawˬ tiˇ pehˍ ve, a shu awˬ to tiˇ pehˍ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve, te luˬ te sheˆ tcuh ve, G'uiˬsha kanˉ cawˬ bon te laˇ ve, cawˇ daꞈ keu daꞈ tcuh ve, ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh ve, venˇ baˆ ca pa ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ G'uiˬsha teh laˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ G'uiˬsha yawˇ te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ. Lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpaˍ yuˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te hpaˆ tuˬ ve kanˉ k'o maˇ heˆ mehˍ neˇ haiˬ cuˇ leh, lehˬ, G'uiˬsha hpaˍ yuˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te leh hpehꞈ tcuh ve awˬ teˇ yanˇ htaˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ maˇ heˆ. Lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˇ a shawˉ hk'aˇ tiˇ pehˍ chehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ to caˉ daꞈ leh kaꞈ, lehˬ, chi a ngaˬ hui ca la cawˬ lo, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ paˆ dawˇ kiˬ yaˇ geh maˇ cawˬ jaw ve, haˉ chawˇ paˆ ceˇ caˬ hk'aw cawˬ ve ceˇ, Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hk'aw ma le k'o, yawˇ ve awˬ e caˇ haˉ chawˇ paˆ te ve lehˬ, ca pa taw, chaw chi hk'e teˇ g'aˇ ceˇ caˬ hk'aw g'aꞈ k'oˬ leh, neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ, yawˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a kaꞈ chaw oˇ hk'e teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ maˇ dawˇ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ to aꞈ caˉ daꞈ htaꞈ pa te k'o leh, neˇ haiˬ te yuˬ te sheˆ ve g'a hkanˍ piˇ ve. Yaˇ paˍ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a pa taw laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui cawˬ kawˆ miˬ maˇ shiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ leh ngaˬ hui shiˍ la htaˇ, oˇ ve yawˇ awˬ to te yuˬ piˇ k'o, yawˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'o naˉ. Leh ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui a miˍ k'o tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, cawˬ hk'e shu awˬ bon te piˇ tuˬ ve, shu hk'aˬ hk'e ve cawˇ daꞈ te daꞈ la tuˬ G'uiˬsha maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh shu awˬ ponˬ hpehˇ ve piˇ tuˬ ve, a shu awˬ to awˬ ponˬ hpehˇ ve g'a hk'a shuˍ leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh a shaꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ leh neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ ceuˬ htaꞈ hpu pehˍ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Teˇ le kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ te daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon k'oˆ piˇ leh, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a leh, ha k'oˍ liꞈ shehˆ teˇ chi suhˍ k'awꞈ hk'e le, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ tiˉ te k'ai chehˇ k'o shu awˬ bon maˇ g'a taˍ ceˇ. Ha k'oˍ hk'aw ngaˬ hk'a chehˇ ve, ca ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha aˉ leh hk'a shuˍ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ leh teˇ geh cawˇ daꞈ peu daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ hk'aw lo, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ htaˇ, daꞈ ve hpawˇ cawˇ ve hpawˇ chi nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ teˇ hpaˍ chaw, oˇ ve ngaˬ nyi ma teˇ shiˍ ca taˍ k'oˆ maˇ mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui teˇ geh daꞈ hpawˇ cawˇ hpawˇ te teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, oˇ ve ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a tuˬ k'o, ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'a piˇ laˬ teˇ geh k'o, A pa yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ te daꞈ tuˬ, shu awˬ bon g'a tuˬ, shu a shaꞈ nawˬ hk'aw lo g'a tuˬ, ponˬ ve pehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve. Kanˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ te laˇ. Ngaˬ hui teˇ le htaꞈ pa taw, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la mawˬ la leh, ponˬ ve pehˇ htaꞈ g'a la tuˬ, ngaˬ hui teˇ le htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.